Üks tark inimene on öelnud, et hea haridus on see, kui me valmistame oma lapsi ette elueksamiks, mitte eksamite eluks. Kivile esimene keskkool on haridusprogrammi ettevõtlik kool, ainuke kuldtaseme kool Eestis. Meie unistus on olla aastaks 2025 kogukonna kool. Ehk siis olla kool, mis õpib koos oma kogukonnaga ja tegutseb oma kogukonna heaks. 2. juunil toimus Kiviõlis Loomefest 2018. Loomefestil viisid meie õpilased koos kohaliku kogukonna liikmetega läbi 24 erinevat töötuba. Projekti eestvedajaks oli Kivil esimene keskkool. Kogu ettevõtmist valmistati ette terve õppeaasta jooksul oma tavapärase õppetöö käigus. Loomefesti näol oli tegemist uue Lüganuse valla esimese suure õnnestunud koostööprojektiga. Ja mul on väga hea meel, et Kivil esimese keskkooli õpilastel ja õpetajatel selle õnnestumisel nii suur roll oli.